Ньурба улууһун Акана нэһилиэгин Петр Софронович Егоров аатынан Акана орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Торохов Святослав, Тимофей Сметанин «Саллаат уонна өлүү». Сиһик мунду хаан буолан сирийэ тымныы түөһүгэр өлөр баастаах биир саллаат өрө мөхсө сытта. Хараҥа ирим-дьирим, хараҕар уот илим. Туох эрэ баттыыр, тууйар, тура сатыыр хаан силин. Өлбүт дьон өлүгүн быыһыттан өлүү хараара сыылла, тымныы тумсунан саллаат баан тыытта. Өлөн эрэҕин дуу? Чэ, барыах эрэ. Тииһин быыһынан сирилэтэ, өлүү иһиирэн эттэ. Эн кимҥиний? Мин өлүүбүн. Тугу көрдүүгүн? Эн тыыҥҥын. Суох, диэтэ саллаат. Биэрбэппин. Мин өссө олоро иликпин. Эн олоруҥ бүттүҥ. Өлбүт иликкин. Сымыйа, олоро иликпин. Мин олус эдэрбин. Саҥардыы көрбүтүм сырдыгы. Дөксө, билбэппин ээ тапталы. Өсөмө! диэтэ өлүү уол диэки үҥүөхтүү. Сэрии дии, син өтөр өлүөҥ, эрдэтинэ иэскин төлүөҥ, аҕалтыҥы Суох, диэтэ саллаат, бааһын саба туттаат. Сэрии бүтүө, дьол кэлиэ, мин олоруом уһуннук, Билэҕин дуо өлүү? Ким миигин күүтэрин? Күүтэр миигин күндү көрсө илик кыыһым. Күүтэр миигин кыракый кэнники төрөтөр оҕом. Эн ыалдьар сүрэҕэ суоххун, билбэккин, өйдөөбөккүн мин тугу этэрбин. Иттиҥ дуо? Ити киһи кыламмытын тиэтэйэбин. Чэ, уотума, аҕал тыыҥҥын, хаадьылаама. Уонна өлүү тыбыс-тымныыны уол түөһүн чупчуруйда. «Билэҕин дуо?» диэтэ саллаат. «Мин хантан сылдьарбын? Тымныы мин тыыммын быспат. Саха сирин кыһыҥҥы кыыдаана Муустаах муора аргыара мин хааммын тоҥорботоҕо. Оччоҕо диэтэ өлүү уонна уотунан үҥүөлүү хаппыт чороҥ тылынан уол түөһүн салаата. Билэҕин дуо, диэтэ саллаат, Саха сирин сайынын От ыйын уот куйааһын, мин онтон сылдьабын. Өссө оччоҕо Өлүү уонна саллаат өрө хатыстылар. Тыын былдьаһыы, олох иһин охсуһуу. Өлүүнү саха саллаат өрө сүгэн турда. Баан саба туттаат, байааттаҥнаан бара турда. Сахаларын сиригэр бөҕөтө өстө буола төрүүллэр эбит диэтэ өлүү Сөхтө-махтайда, иэйэр хараҥаҕа буруо буолан иҥэн сүтэн хаалла.